La relégation ur ilaq ara ad teḍru. Ad d-nawi kan awal diɣenni, tura akkagi ḥaca setta trebbuyaɛ n la Ligue 1 i d-mazal di temzizzelt akini n teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Mazal CRB, Cclef, le PAC, Paradou, Magra, Xencla akked la JS Saoura. Tirebbuyaɛ i yiliminin merra, Lbeyyeḍ, l'USMA, JSK, Celɣum Lɛid, CSC Constantine, l'Entente n Sṭif, l'US Biskra, Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya Wehran akked Larebɛa. Donc, tikini éliminint aṭas n trebbuyaɛ, mačči ḥaca la JSK. Donc, éliminint di la coupe, akka d-tettwalim, 10 éliminés, 10 la Ligue 1 éliminés di les 16e de finale. Llant tid éliminés di les 32e de finale, llant tid éliminés comme la JSK di les 16e de finale. D lewhayem amek i d-iḍerru wayakini. C'est vrai, tella une instabilité di trebbuyaɛ. Lmuludya Wehran attan deg uɣeblan imeqqranen ɣef yidrimen n les joueurs. Sṭif diɣen yesɛa iɛekkiren, même CRB ttbeddilen ayennat, mais nettat au moins teḍmen amkan-is, attan deg umkan amenzu, tilɣuɣa. Donc nettat ulac aɣbel. Lmuludya n Lezzayer diɣen tesɛa kra iɣeblan, xas yeɛni atan asleɣmay-ines yekkat lmeǧhud bac ad tt-id-yerr ar ubrid iqeɛden. Donc voilà, 10 trebbuyaɛ la Ligue 1 éliminés i les 16e de finale. Lweqt ideg mazal-d ḥaca setta, CRB, Cclef, Paradou, Magra, Xencla akked la JS Saoura. Voilà.